Hello everyone, welcome to Glory English Language Academy. Our today lesson is lesson 1.6 Writing Capital Letters. Capital Letters အင်္ဂလိပ်စာလုံးအကြီးကိုဘယ်နေရာတွေမှာသုံးလဲဆိုတာကိုဒီဗီဒီယိုလေးမှာအသေးစိတ်လေ့လာကြည့်ရအောင် Use capital letters for the first letter of the days of the week. နေ့ရက်တွေရဲ့first letter မှာ capital letter ကိုသုံးတယ် for example Wednesday ဒါတွေရဲ့ first letter မှာပဲ capital letter ကိုသုံးတယ် for example July ထပ်ပြီးတော့လူတွေရဲ့နာမည်တွေရဲ့နေရာတွေရဲ့နာမည်တွေရဲ့ first letter မှာပဲ capital letter ကိုသုံးတယ် for example Mary Jones the lover နိုင်ငံတွေနဲ့မြို့တွေရဲ့first letter မှာပဲ capital letter ကိုသုံးတယ် for example France Rome ဘာသာစကားတွေနဲ့လူမျိုးတွေရဲ့ first letter မှာပဲ capital letter ကိုသုံးတယ် for example Spanish စာလုံး I ကိုလည်း capital letter သုံးတယ် for example I'm from London sentence တစ်ကြောင်းရဲ့အစစာလုံးကိုလည်း capital letter သုံးတယ် for example My brother is a doctor. Let's do the exercise. Number 1. The Eiffel Tower is in France. Number 2. Buenos dias is Spanish for hello. Number 3. Sake is Japanese. Number 4. Spaghetti is food from Italy. အခုဗီဒီယို lesson လေးကိုလေ့လာပြီးတော့ capital letters ကိုဘယ်လိုနေရာတွေမှာသုံးသလဲဆိုတာကိုသိရှိပြီးပြီလို့ယုံကြည်ပါတယ်. Thank you so much for your attention. Bye bye.